Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Nĩ wa katatũ, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ lilikana kana nĩtwĩthaa na kĩlungu kĩkwĩtwa Ũsili. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ nĩkyo tũkũeteae kĩvathũkany'o kya aki na ũthasyo wa kũweta wĩ mwene nthĩ. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩnaũthokya na twĩ na mũeni ta kawaida. Nũkwĩtha akĩũtavya ĩsyĩtwa yake, na amina kũnenga ĩsyĩtwa yake, ĩndĩ tũilika ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ũmũnthĩ, vala twĩthĩwa tũikũelesya yo silikalĩ nĩ myaũ, na syĩndũ isu ikwĩtwa ngava sya silikalĩ sikũnaa wĩa mwaũ ĩla syũwetanĩw'a na silikalĩ ya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ ta kawaida, ĩndĩ mũeni witũ nũvikie, na ĩndĩ tũtavye ĩsyĩtwa yaku. Aingĩ nĩmakwĩsĩ, tũlilikany'e ĩsyĩtwa yaku nĩ kenda tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a. Ĩĩ, asanti Caro. Kwa masyĩtwa nĩtawa Charity Muthoni Muli, kana Muthoni wa Katuku, nthũkũmaa firm ya BM Mung'ata and Company Advocates, na nĩwa nĩmũthokye vaa kĩla mũndũ ose kalamu na ĩvuku tũneenanĩsye mĩao ya Kenya. Nĩ karibu. Na ĩndĩ tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩĩ kĩtwa silikalĩ, andũ nĩmakĩsĩ, ĩndĩ no ũseo tũkamaeleangya kĩ nthĩnĩ ĩla tũkwasya silikalĩ tĩthaa tĩimaanisha kyaũ? Ĩĩ, silikalĩ kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ya kĩmombo nĩ ĩĩ yĩtawa government, ta Government of Kenya. Na silikalĩ yĩthĩawa yĩ a body of persons ala mokĩte ĩmwe nĩ kenda masumbĩke andũ angĩ. Wĩsĩ ithyonthe tisumbĩka, lakini tisakũaa andũ specific, ta mũyumbe witũ, president kana vice president, makai makatũsumbĩka. Ĩĩ. Yu andũ aa atongoi aa tĩmete atongoi, kũu methĩa masakũĩtwe no andũ nĩ kenda masumbũke. Nĩ kenda masumbĩke. Ĩĩ, tambĩe na mũsumbĩ, mũnini wake, tũkesovikĩa, tũkatheea nginya tũkesovika kwa women representative. Ĩĩ. Okay, no ũseo, okay, nĩtwamanya. Ĩndĩ no twende tũmanye ngava kana silikalĩ nĩnĩsĩ yĩ ngava ĩmĩnengete mwĩao. Ũkava ũmwe ũkewa ũtethye wĩa ũũ, ũngĩ ũkewa ũtethye wĩa ũũ, na ũngĩ ũkewa ũtethye wĩa ũũ. O tondũ twĩsĩ silikalĩ ndĩtonya kũthũkũma ta yonthe, no mpaka ĩnenganie duties ya ĩĩ ũũ, ũkava ũmwe wĩke ũũ, na ũla ũngĩ ũyĩka ũũ, na ũla ũngĩ ũyĩka ũũ. Ti o vau no tũwete kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa judiciary, tendo tũnenge kĩvathũkany'o nĩ kenda mũsyaĩĩsya ũsyaĩĩsye vaa wĩthe nĩwamanya. Ewa judiciary nũkũmanya nĩ kyaũ, ewa legislature nĩwamanya nĩ kyaũ, na executive. Ĩĩ. Tambĩĩe kwĩ legislature. Ĩĩ. Nĩ silikalĩ ũũ wa Kenya, kana o silikalĩ ingĩ, lakini twĩneenanĩa ũũ wa Kenya, nĩwĩthĩawa wĩna ngava itatũ, o isu waweta, legislature, executive na judiciary. Tondũ onthe mathũkũmaa ĩmwe, lakini mathũkũmaa me independent. Ngava ii syonthe sithũkũmaa si independent. Kĩla ũmwe, kĩla ũmwe wĩa ũla wake ũnengetwe katiba. Nĩkyo kĩtumi wonaa ngava ĩmwe ta executive yenda ũlikĩlĩĩla judiciary, nĩvethĩwa vena thĩna. Kwoou ngava ii syonthe itatũ sithũkũmaa si independent. Na tũyambĩĩa na ngava ya legislature, kana ũkava wa legislature. Ũkava wa legislature, kana ũla twĩtaa mbunge, kana parliament. Nĩwĩthĩawa wĩ bicameral, ũvathũkanĩtw'e two types. Yani waanĩtw'e malelĩ. Malelĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ve ngava ĩla nene, mbunge ĩla nene, na ve mbunge ĩla nini, ĩtĩtaa senate, na ĩla nene twĩtaa parliament. Na ngava ino ilĩ nĩsyĩthĩawa syĩna role kana ya mawĩa. Mawĩa, kana power yake nĩ kũseũvya mĩao. Ti ma MP maitũ. Purely yu twew'a legislator tũkamanya nĩ mĩao. Nĩ mĩao. Na nĩmo legislator nĩmo maseũvasya mwĩao. Maikwata proposal kuma kwa andũ kana organization, makanengwa proposal, makai makasiandĩka na lũka ĩla ya mĩao, maka debate vaya parliament, na mayũka na mwĩao. Kwoou wĩa woo mũnene wĩthĩawa wĩ law making, both the parliament na senate. No twĩ o vau no twende o mũsyaĩĩsya akamanya ve syĩndũ syĩtawa mawendekethyo, na vĩngĩ wĩtawa mwĩao. O twĩsĩ syo kĩvathũkany'o. Kamba kũtũeleangya o vau vanini. Ĩĩ, tũeleangĩtye o vau ĩtinanga, na tamea ve kĩndũ kĩtawa proposal, legislative proposal. Andũ nĩmendaa makasuggest, kana makanengana woni, mawoni moo, tendau na tendau. Na andũ mosa proposal ino, nĩsyendaa sikaandĩkwa ta bill. Kĩla kĩndũ tetaa bill. Nĩw'o yu wendekethyo yu. Twendekethasya ũũ no wĩ. Wavika parliament, wĩtw'ĩkĩthwa bill, na vailika kĩndũ kĩtawa kũdebate. Kyo nĩ kĩseo, nĩkyendanĩtye na mwĩao, o kũla kũneenanĩsya. Ti asumbĩ aa maitũ ningĩ ti ma MP, makaneenanĩsya. Kyavĩtũkwa, yavĩtũkwa, mwĩao ũsu wavĩtũka, wĩkũneawa ũkula oku ku parliament, wavĩtũka, ũtw'ĩkaa yu law, nĩ mwĩao. Nĩ mwĩao. Ĩla twĩtaa acts of parliament. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, nũndũ ta kwakyanĩ tĩ na mawendekethyo asu tũmeta bills meũkonya proposals. Ĩĩ. Ĩĩ. Ma headmasters kana anene ma masukulu, ĩĩ, na ĩndĩ netha ndimea kana mwĩkese kwosa ta mwĩao. Ĩĩ. No wendekethyo twaiw'e kũya, ĩĩ, ndũnamba kũvĩtũkĩthya, ĩndĩ wavĩtũkĩthw'a, ĩĩ, nĩw'o ũkesa ũtw'ĩka mĩao. Ĩĩ, tyo ta kĩndũ kĩ kya house levy. Ĩĩ. House levy wĩnambĩĩa ta wendekethyo. Wendekethyo wĩtw'ĩka bill, wĩtwaa vaya wĩneenanwa. Na wamina, wavĩtũka yu nĩ ũkatw'ĩka mwĩao, but oyu bado wĩnamba ũtw'ĩka mwĩao. Okay. Ĩĩ. No tĩsa kũka vau ũtũtavye ĩndĩ, ketha bado no tũnaendeea na ũneenanĩsya ĩ. Nĩkĩ ĩndĩ tĩtw'ĩkie ve amwe nĩ ta methĩĩtwe maitilwa, lakini ũsu nĩ tĩsyoke mĩaonĩ yuyu. Watwĩa kana mĩao ĩ ĩseũvaw'a nĩ legislature. Mamba kwĩkala nthĩ na mawendekethyo asu makesa kũneena makasya kĩĩ tĩ ona kĩ kĩseo nĩtĩvĩtũkĩthye. Na o tondũ twĩthaa twĩsĩ, ĩla ũ govern kana ĩla andũ mongamĩwe, ndũtonya kũlekya andũ oou. Ve mĩao ĩtonya kũma restrict ũkethĩa maikekaa maũndũ anyhowly. No wĩsĩ weeka kĩĩ, nũkũkwatwa nĩ mĩao, kana waema kwĩka, ĩndĩ nũũthi nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na yu nũndũ nĩtwasya kana silikalĩ nĩyĩũngamĩe andũ, na twĩ ũvongenĩ wa kũseũvya mĩao. Yu katĩsyoke ũngĩ wa executive namo mekaa ata? Ĩĩ, executive arm of government nĩyo yĩthĩawa yĩ comprised of ti mũjumbe witũ, ĩĩ, president, vice president, vamwe na cabinet secretaries, ala tametaa maminista, ala methĩawa maũngamĩe ministry, ta Ministry of Water, ĩĩ, ta Ministry of Tourism, Mutua, Alfred Mutua. Alfred Mutua, ta Ministry of Agriculture, ta Ministry of Security, health, internal security, health. Aa nĩmo methĩawa me executive. Na mo manyuvawa, tiendaa tĩkakũna kula tũkanyuva mũsumbĩ na mũnini wake, nake mũsumbĩ akasakũa cabinet yake. Andũ ala ũkethwa yu e namo mai wene mawendekethyo kana mĩao ĩno yu ĩikũnwa ũndũ yaĩle. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩmo methĩawa maikũna mwĩao ũũ ũndũ waĩle, mai enforce. Ĩĩ, ũsu nĩw'o wĩa woo. Ĩ mĩao nĩyaseũvw'a. Nĩyaseũvw'a. Nĩyaseũvw'a nĩ legislation. Lakini nao ngalĩko ĩno ĩngĩ tina a body ĩla yaĩlĩte kwĩka ata? Yu kũ implement mĩao ĩĩ yaseũvw'a, ĩkũne wĩa. Ĩkũne yu i implement kana i enforce mĩao ĩno yaseũvw'a. Nayo executive yũka kwĩka ata? Aiee, legislature yĩseũvasya mĩao. Nĩyaseũvya. Nĩyaseũvya mĩao. Executive nayo i enforce mĩao ĩno. Yeah, like, ti wĩsĩ mĩao ĩno ĩ, ĩthĩawa yĩ mawĩa. Ĩĩ. Ta wathi Ministry of Water, ve wĩa ũla waĩle kwĩkwa. Waĩ Ministry of Agriculture, ve wĩa ũla waĩle Yani kwĩka. Executive nĩ ya kũatĩĩa mĩao ĩno yaseũvw'a, ĩ make sure ĩkĩĩthye kana nĩyaatĩĩwa in the right way. Ĩatĩĩwe, ĩĩ. Ĩ enforce. Kwoou ti wĩa wa executive kũseũvya mĩao. Aye. Okay. Ĩĩ. Yĩseũvw'e legislature. Na yũka yatĩĩwe nĩ kyaũ? Executive. Na yu yĩu nĩyo yũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yĩla ya katatũ. Ĩkũlyo yo no ũneenany'a wa katatũ nũndũ wa twaweta itatũ, na oyu nĩtwamanya ilĩ. Na o tondũ mũsyaĩĩsya wĩsĩ kana ithyĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ nĩ kya mĩao. Na yu nũndũ nĩtwaseũvya mĩao, na nĩtamanya kana mĩao ĩno nĩyaĩlĩte kũatĩĩwa, nĩkyo twaete executive nthĩnĩ. Yu twĩ vaa kwa judiciary. Ĩĩ. Nĩtwaenda kotinĩ. Nĩtwoka kotinĩ yu. Judiciary nayo interpret ya mwĩao. Kana wĩsĩ kũinterpret nĩ kwĩta ata? Kũmanyĩthya andũ mwĩao. Ĩĩ. Kana mwĩao ũũ no ũseũviw'e wĩthĩa wathi waũtũla mwĩao, ĩla watũla mwĩao. Ĩĩ, judiciary nĩyo yĩvo. Kwoou yĩkaa kũinterpret kana kũmanyĩthana mwĩao ũũ wasya ata. Ĩĩ. Ĩĩ. O ndũkese kwĩyĩthĩla makosanĩ. Ĩĩ, ndũkese kwĩyĩthĩla makosanĩ. Na ĩla natũla ũmũ mwĩao, nĩĩthĩa no ne koti. Ĩĩ. Nĩ kenda, mala maingĩ twĩthaa tũyona kana makoti methaa vo mau discipline andũ. Lakini ona maitũ discipline, nĩmatũmanyĩasya mĩao. Nĩ ndũkese kwĩyĩthĩa. Kũmanyĩthya mwĩao na kũenforce. Wĩthĩa ĩ, wetũla mwĩao, wĩ makosa. Kana wenda ũthooa kĩtheka, ve ũndũ waĩle nĩ kwĩka. Ĩkĩtaa kũmanyĩthya andũ mwĩao. Ĩndĩ ii syonthe ithũkũmaa ungu wa silikalĩ. Ona ithũkũma independently. No, ve ũla syĩthaa ĩtha no syathũkũma o kwa ũmwe. Mwingĩ ũmwe ndeũseũvya mwĩao. Ũngĩ ndeũkũna mwĩao wĩa. Na ũngĩ ndeũsisya kana mwĩao nũkũna nesa. Nĩkyo ngũa ndasya ona kũu no tũkwasya syĩthũkũmaa syĩ independent. Ve o vandũ syĩsaũka ikakwatana, ikaseũvya kĩndũ kĩmwe nĩ kenda wĩthĩe. Nĩ silikalĩ. Ĩĩ, nĩ silikalĩ. Silikalĩ Nĩyo yumanaa na mĩao, ĩkaatĩĩa mĩao ĩsu na watole mĩao, ĩonekana na silikalĩ. Yes. Okay. O vanini no ũtũtavye, yu twathi judiciary, nĩ kyaũ kĩla kĩseũvĩtye judiciary? Ĩĩ, ũnenethya ũũ witũ wa ũmũnthĩ ningĩ ti wa judiciary. Yu judiciary ĩno yĩthĩawa yĩna koti. Different types of courts. Makoti ma Kenya nĩmo methĩawa me vau judiciary. Ningĩ judiciary ti kũenforce kana kũinterpret. Na kũenforce vate koti. Kwoou yĩthĩawa yĩ comprised of different types of courts. Ve koti ila nene na ve koti ila nini. Ti syĩta nini, lakini ve kĩndũ kĩtawa superior courts na ingĩ siketwa subordinate courts. Kwoou superior courts ii syĩ va judiciary nĩ ta koti mũnene wa Kenya, ũla wĩtawa Supreme Court of Kenya. Na wathi vau nthĩ wake ve ĩngĩ yĩtawa Court of Appeal. Na wathi vau nthĩ wa Court of Appeal ĩngĩ yĩtwa High Court, High Court of Kenya. Na wasisya superior courts ino sya Kenya, syĩthĩawa sisumbĩkĩtwe nĩ judges. Ndiwa judge. Isi andũ aingĩ nĩ, saa ingĩ nĩ maconfuseaa, wĩthĩa matwaa ĩkoani koti mũnini, lakini aikwĩa judge aisye. Aiye, ma judge methĩawa me the superior courts of Kenya only. Inye nĩ ĩla nĩ Supreme Court, Court of Appeal na High Court. Tene tũyaĩ na Supreme Court, lakini tendee ũu, koti mũnene waĩ Court of Appeal, lakini tendangie ũu mĩao yasenzya na Supreme Court yooka. Ĩĩ, nũndũ nĩngũlilikana some cases ũka ũkethĩwa mũndũ eĩ na ĩkoani, ĩndĩ asyoka akũtavya eiwe, it is out of area of jurisdiction. Wĩsenga ĩndĩ yu vawetwa ata? We na nĩwĩsĩ andũ kũya mũsyĩ mesĩ yatwawa kotinĩ, ndeũmanya atwawa kotinĩ wĩva. Bora kĩndũ kĩu kĩ kotinĩ. Ĩndĩ ayĩsa kwĩwa judge maybe asya we nĩwokĩlya moko nũndũ ĩkoani yu. Ĩĩ, makĩta koti yethĩa ĩte na power kana jurisdiction, it downs its tools. Like nĩ ta, ketha nĩ ĩkwatĩte ĩembe, lekasya ĩembe, ĩna wĩa vau. Kwoou nĩ no ũketha yu yani vinya ũla wa wĩ naw'o ndũmwĩtĩkĩlĩte kũkwata vau, kũsila ĩkoani yu. Na nĩwĩthĩa maybe ngelekany'o ũkethĩa ĩkoani yĩĩ nĩ ya kana kanini, ĩndĩ yĩtwaĩtwe koti mũnenange. Ĩkoani ĩnene ũkayĩthĩla yĩsilĩlwa kakotinĩ kanini. Ĩĩ. Okay, kwoou nĩmũwĩaa ũkethĩa. Ĩĩ, kĩla koti, o koti ino tũweta, teyaweta superior courts, syĩna ila powers syake, ila sinenganĩtwe ĩ katiba. Katiba kakasya Supreme Court wĩa wake nũũ, na powers syake nii, na judges make meana ũndũ ũna, na mekaa wĩa ũũ. Makasya Court of Appeal wĩa wake nũũ, High Court wĩa wake nũũ, judges make nĩ andũ ana. Kwoou, na wĩa wake ũthũkũmaa ũsu wandĩkĩtwe katiba. Ndũtonya ũthũkũma wĩa ũngĩ ũla ũtandĩkĩtwe katiba. Kwoou nĩ, no ũseo tĩmanyĩthya andũ ĩ, makoti aa mathũkũmaa ata kana power syoo nĩ syĩva. Nĩkenda watwaa ĩkoani, nĩwĩsĩ kana wakili waku waũtwaĩa, nĩwĩsĩ atwaa vau nĩkĩ. Ĩĩ. Okay, na twĩ vau ndinengana o ngelekany'o ĩngĩ ya mũndũ ũmwe nĩweekĩte ĩkosa yaĩ ĩnene mũno na akasikatwa nĩ kambuni fulani. Na yu twaseng'ie alekw'a koti ũsu wasya, ndwĩna, it is, yes, yu wĩseng'a ĩ, ĩkoani yĩu yĩnenevetwe yĩtw'ĩkie ata nĩwalekw'a. Na immediately ĩla walekilw'e, nĩwasyokie akwatwa ĩngĩ, atwawa kotinĩ ũngĩ. Whether yu andũ nĩ ũseng'a ĩ, nĩkĩ naĩ kotinĩ na koti ũsu wĩ ona judge na wĩ o andũ matonya ũsilĩa ĩkoani yĩĩ. Ĩndĩ yu vatw'ĩkie ata kana ĩkoani yĩu yĩĩ yĩsilĩlwa kotinĩ ĩsu, na nũndũ wa kũemwa ũmanya. Na ĩngĩ na nĩkyo kĩtumi twĩ vandũnĩ vaa tĩmatavye. Maybe nĩkĩ kana nĩ mĩtalatala yĩva yaatĩĩawa ĩkoani ya mũthemba ũsu, ũkethĩa mũndũ nĩwalekw'a eĩkĩtwe ĩkoani nene na eĩ o kyaũ, eĩ o kotinĩ. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na tũisyoketha twenda tũũtavye different kana makoti aa tofauti, ĩkoani yaĩlĩte kũsilĩlawa va, kana makoti mo nĩ meva, nũndũ twewa makoti nĩ maingĩ, ndũkese kwĩthĩwa ũtwaie ĩkoani kotinĩ ũla ũtew'o. Nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya, na nĩnaũtavya kana ngakũatha kana twasyokethya mũndũ Charity nũkwĩtha atũtavya kĩvathũkany'o kana makoti aa nĩ meva. Nĩnĩwĩw'ĩte makoti amwe manene na angĩ manini. Nũkwĩtha itũtavya kĩvathũkany'o kya koti nĩ syĩva na nĩ makoani meva maĩlĩte kwĩthwa maitwawa Supreme Court kana kotinĩ mũnini, na itũtavya nĩ nzĩa syĩva methĩaa maitũmĩa kũmanya kana ĩkoani yĩĩ yaĩlĩte ũtwawa Supreme Court kana yaĩlĩte kwĩthwa yĩitwawa kotinĩ ũũ mũnini. Na ĩndĩ twĩ kwaku Charity. Ĩĩ. Twambĩlĩlye kũtũtavya makoti kĩvathũkany'o kana nũndũ watwamĩa kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Kwa tũtavye kĩvathũkany'o nĩ kĩva? Ĩĩ. Asanti Caro kwa ĩkũlyo yu. Na nĩngwenda kũasya kana ve kĩvathũkany'o. Ve makoti manene ala twĩtaa Superior Court, na ve makoti ndienda ũmeta manini, lakini twĩmeta o manini, subordinate courts. Na kwa Superior Courts ino, ndiamũtavya nĩ Supreme Court, nĩw'o koti mũnene wa Kenya, Court of Appeal, na High Court. Ala methwa masumbĩkĩte nĩ judges. Wasĩta Supreme Court, wasya Court of Appeal. Court of Appeal, na High Court. Na High Court. Ĩĩ. Yu asu nĩmo manene kwĩanana na ũndũ twĩw'aa koti mũnene. Lakini o ũndũ ũla mũnene mũno nĩ Supreme, ũkatĩĩwa nĩ Court of Appeal, ũkathi nĩ High Court. Ĩĩ. Okay, High Court. Ĩĩ. Na wauma vau ũkoka yu subordinate courts. Ti maini lakini meo wĩthĩango. Nĩ methĩango wano. Ĩĩ, yu ti chief magistrates. Chief Magistrates Court nĩ wĩnengana ranking ĩsu, lakini tũtanamba ũvika kwa asu manini, ve High Court. High Court nĩyĩthĩawa yĩna two other distinct courts, kana yĩna branches. Ve ĩmwe wĩtawa Environment and Land Court. Ala koti ũla wĩthukĩĩasya kana ũsilaa makoani ma itheka. Environment and Land Court. Na ve branch ĩngĩ yĩ vau High Court. Ti Superior Courts. Ĩla wĩtawa Employment and Labour Relations Court. Ũla ũsilaa makoani ma employment matters, kana labour relations. Ti ma trade unions, ti ma KNUT, ti ma KUPPET, ti syĩndũ isu, syĩndũ sya employment. Ĩĩ, kwoou isu nĩ Superior Courts, na branches isu ilĩ sya High Court. Although High Court ona yĩ yoka, ti ati ĩ comprise o ino ilĩ syĩ syoka, no branches syayo. Na tuwe vau ndiũkũlya, KRA, ũndũ yĩendie ũsikata, the Law Society of Kenya, nĩtĩsĩ nĩ mũsikati KRA. Yu ĩkoani yĩyo yĩsilĩlwa High Court. Yĩsilĩlwa High Court kwa Employment and Labour Relations by virtue ya LSK. All right. Na yu twauma vau kwa Superior Courts, tũka yu subordinate courts. Ti koti ino nini, magistrates. Magistrates Court syĩthĩawa syĩna highest court, kana twambĩe vaa nthĩ kwa Magistrates Court, ve resident court, ve senior resident, ve principal magistrate, ve senior principal magistrate, na chief magistrate. Syĩthĩawa syĩ koti itano kwa Magistrates Court. Ĩĩ, na koti ii itano syĩvathũkanaw'a nĩ mbesa ila, kana tũkĩtaa pecuniary jurisdiction, mbesa ila sitonya, kana ĩkoani, value ya ĩkoani. Okay. Wĩthĩa, etha nĩ resident, ĩsila makoani, etha nĩ civil, makoani ma 5 million and below. Etha nĩ senior resident, ĩsila makoani ma 7 million and below. Etha nĩ principal magistrate, ĩsila makoani ma 10 million and below. Na senior principal magistrate, ĩsila makoani ma 15 million and below. Na chief magistrate, ĩsila makoani ma 20 million and below. Na ĩndĩ etha value yaku nĩthonokete 20 million, ĩkoani yaku yĩendaa High Court. Ĩsu nĩyo nzĩa, kana no twasye kana ĩsu nĩyo nzĩa mũtũmĩaa kũdetermine kana ĩkoani yĩĩ no yĩsilĩlwe kotinĩ fulani, kana mũtũmĩaa nzĩa ta syĩva? Ĩĩ, ndiamwelesya ũndũ syĩthwa syatianĩe subordinate courts ĩno, kwambĩĩa 5 million to 20 million, na yathonoka 20 million ĩkaĩ High Court. Kwoou vaa kwa chief magistrate nĩkwĩthwa twasye value ya mũũnda waku nĩ 5 million, wĩthi kwa 5 million. Lakini na ethe ĩkoani ti ya mũũnda. Ĩĩ, lakini nenda kũelesya va chief magistrate, vethĩawa ve specialized courts. Wĩsĩ ĩkoani ya mũũnda yaĩle ũtwawa ELC kana Environment and Land Court. Lakini chief magistrate ĩna specialized courts sya kwĩthukĩĩsya makoani ma mĩũnda ala mena 20 million and below. Kwoou kwa ujumla, Ũũ ũkũlya, ketha kĩndũ kĩĩ nĩkyo kĩthwa kĩw'ei, ĩkwani vala yũthi nĩw'o, the pecuniary jurisdiction. Ĩ the value ya ĩkwani. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ kenda ndũkese kwĩthĩa nasisye ĩkwani yĩĩ yakwa, although ndisĩ yu nyie, nĩwĩsĩ nyie wĩa wakwa nĩnoka natavany'a, na ĩ value nĩnyũ mũnengae, mũkambĩa ĩkwani yĩ value yake yĩana ũna. Kwoou nĩmũtetheeasya andũ, kana koti nũtetheeasya andũ kũmanya value ya ĩkwani? Ĩĩ, ĩĩ, nĩtetheeasya kũmanya value. Na ona ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa, tũtanathi vaasa, territorial jurisdiction. Ĩĩ. Nĩ va? Ĩkwani yapĩnĩie va? Kana ĩ wrong? Katelea nje vau nĩvo tũtanaelewa. Wĩthĩa ĩ, ethwa mũũnda waku wĩ Masakũ, ndũtwaa ĩkwani yaku Ilovi. Nũngelewa. Ethwa yĩ Mombasa, ndũtwaa ĩkwani yaku Masakũ, wĩsilĩla vau territorial kana vau ĩkwani yĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ona saa ingĩ ti lasima syĩthwe syĩ civil kana makwani ma itheka. Ona saa ingĩ nĩ criminal. Criminal ũkethĩa ve kĩndũ kyaekĩka ta murder kana o kĩndũ. Vala ĩkwani yaekĩka, waĩle ũthi koti ila syĩ vau. Ĩĩ. Kyeekĩka Kangundo. Ĩĩ. Kwoou ndikaete ĩkwani Masakũ. Twaa Kangundo. Nĩtwae Kangundo. No yĩsilĩlwa vau Kangundo. Okay, ngelekany'o ĩngĩ, twasye kĩndũ kyeekĩka, kana maybe ũng'ei watwaĩw'a Makueni, kaunti ya Makueni. Na ĩla polisi mooka mangwata, mambete Masakũ. Na nekala vaya nthĩnĩ nesa kwĩwa nĩndwawe kotinĩ. Wenda ũmaanisha koti wa Masakũ ndwĩ na authority ya kũsila ĩkwani ĩyo? Nĩna authority na ona polisi nĩmaũtavasya. Watwaa ĩkwani vaya police station, for example, twasye nĩ yu robbery, nĩmakwĩaa ithi tina jurisdiction, na makakũrefer. Etha ĩ robbery ya happenie Makueni, ũkai vau Makueni, ũkambĩĩa yĩkwani vau. Lakini titanathi vaasa, kĩndũ kĩĩ kya twasye makwani ma criminal matters methĩawa mena a different jurisdiction, ũkethĩa ve makwani mana maĩle ũtwawa High Court. Tondũ ĩkwani ta ya murder ta kana ya robbery yĩna value. Kwoou ndũlikasya 5 million ĩtwawe kana 20 million. Ve ala specific matwawa High Court, na ve ala specific matwawa kwa chief magistrate kana kwa subordinate courts. Wĩthĩa ĩkwani ta ya murder, no lasima yĩthukĩĩwe High Court. Ĩkwani ta ya treason, kana war crimes. Ii war crimes ta wĩthĩa makaũ. Ta, we nĩ kaũ ta ũ, kaũ wĩ Congo. Wĩthĩa makwani ta asu nĩ ma High Court. Lakini ve makwani angĩ ta ma robbery, asu menthaa me ma chief magistrate. Ũkethĩa ĩ chief magistrate, nayo yĩna ũvathũkanio. Kĩvathũkanio. Kĩvathũkanio three times. Yĩna ma first class, second class na third. Wĩthĩa vaya va kwa nini, kwa resident, isu nĩyo first class. Makwani ma 5 million, ona etha criminal nĩwooya kĩndũ kya 5 million and below, vau nĩvo wambĩĩaa. Etha nĩwooya ũkasonganga mbee, vau wooya 10 million and below, ũkathi vau. Etha nĩwooya syĩndũ sya mũndũ, that is, sya worth that, kana the third, ĩla nĩ vau nenange. Etha nĩwooya syĩndũ sya 20 million and below, wambĩĩawa vau. Kwoou masiasya, wĩsĩ kĩndũ ta robbery kĩambĩĩa chief magistrate, kĩĩsothi High Court. Ĩĩ, lakini ti ũneenea makoti ningĩ. Ĩĩ, yu ti makoti. Ĩĩ, okay. Na yu mũndũ ũũ kũu nĩwoka ĩ, o ngelekany'o, nĩwoka Masakũ, na ewa kana ĩkoani yu yake yaĩlĩte kũsilĩlwa yu vau, atwawe Makueni kũla kĩndũ kĩu kyeekĩkie. Nĩwĩsĩ saa isu already e under police custody. Yu polisi aa maĩlĩte kũorganize na ala ma Makueni makoka makosa mũndũ ũũ ĩ, kana koti wasya ndũsila mũndũ we e free. Ĩ, yu twoka vandũ, twoka kwa criminal matters, wĩthĩa syĩndũ ta territorial jurisdiction kwa criminal matters, wĩthĩa ve syĩndũ ila maatĩĩaa. Ĩĩ. Wĩthĩa we nĩ Republic versus mũndũ binafsi. Wĩthĩa ĩkoani yĩĩ ti ya civil, ti andũ elĩ. Ti andũ elĩ. Nĩ wĩthĩa, etha weka makosa ala me criminal, wĩthĩa wĩsikatwa ĩ silikalĩ, ĩla yĩtawa Republic. Kwoou polisi ma kũũ Masakũ na polisi ma kũya Makueni nĩmathũkũmaa ĩmwe. Ĩĩ, makaemwĩa, ĩndĩ yu ko ewa ĩkwani yu yĩsilĩlwa vaa. Kwoou ũkai mũmwose mũmũtwae kotini. Mũmũtwae kotini va. Kwenyu. Ĩĩ, wĩsĩ ve the criminal procedure yĩna procedure syake ila syĩthĩawa syĩ kĩvathũkany'o na procedure sya civil. Kwoou kwa criminal nĩwambaa ũtwaa volisi makaseũvya file yaku. Ve ũndũ file ya volisi yelethwa yĩilye. Kwa civil yĩthĩawa yĩ andũ elĩ, wendaa kwa wakili akaũseũvĩsya syĩndũ. Lakini kwa criminal wĩthũkũma na police na DPP, etha nĩwĩw'aa kĩndũ ta DPP. Kũu ĩkoani yĩthwa ya Republic, kũu volisi ya ma Makueni na ma kũya Masakũ, mo makũnaa kyu, mena DPP. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, ndũkese kwĩw'a mũndũ nũlekilw'e, nĩwĩsĩ. After all, koti yaku ya ĩkoani yu ndina ũthasyo wa kwĩka ata? Kwĩsilĩla. Kũsilĩla vava kotinĩ ũno. Nĩsĩ mũndũ ũsu nĩwalekwa yu. Yes. Ĩndĩ ndakese kwona yu nĩnalekwa nakwatwa ĩngĩ nĩkĩ? Wewa kĩndũ kĩĩ kĩisilĩlwe kotinĩ ĩno, waĩlĩte kũmanya kana ndũnalekwa. Ndwĩ o free, weka kũtransferiwa kotinĩ wĩva? Kotinĩ. Kwa criminal matters. Lakini kwa civil, wathi wekĩa koti mũthũku. Kana ti mũthũku, koti ũtaĩle. Civil nĩla nye nĩna ũkosea we. Nĩwangosea. Lakini etha kambuni maybe mũnene ta wa Kenya Power, nĩwe wanzikata. Isu nĩsyo kĩsitwa criminal. Aye. Nĩ kana criminal ĩ, nĩ ĩla nĩweka ĩkosa wethĩa ta nĩyakwata mũndũ, ta wamũkũna, ta waoya. Civil yĩthĩawa yĩ ti kĩndũ kĩnambũmĩsya in any way, in terms of body injuries, kana in terms of mental, ta sexual harassment. Ve ũndũ ve kĩvathũkany'o kya criminal na civil. Civil nĩ makoti ma, nĩ andũ elĩ. Wamboea kĩtheka ndũnangũna. Lakini yani civil ĩkonetye andũ elĩ. Andũ elĩ. Navo vala wĩthĩaa kambuni. Ĩĩ. Nye yu nĩnasikatwa ĩ, nĩnasikatwa nĩ kambuni ta Kenya Power. No kwĩthĩa yĩ civil kana o criminal. Lakini wasikatwa yĩ Kenya Power, ndũneka mũndũ naĩ, ndũnakũna mũndũ, ndũnaũya, ve kĩndũ kĩtawa penal code. Ila syĩthĩawa kana criminal procedure code. Ila syĩthĩawa siwetete makoani onthe ma criminal mailyĩ ata. Lakini makoani aa ma ũkũna, kũwana, kana kwĩka andũ naĩ, ka sexual sya syana, makoani ma syana, sana sana methĩawa me criminal. Ĩthĩwa ũkoseete serikali. Ĩĩ. Lakini ma civil wĩthĩwa ũkoseete mũndũ. Nĩkyo kĩtumi ũkethĩa ma criminal metawa Republic versus ũ mũndũ, ũ accused. Lakini ma civil wĩthĩa nĩ mũndũ binafsi versus mũndũ binafsi. Kwoou ve kĩvathũkany'o, na ti nene ya makoti aa, ve kĩvathũkany'o. Ve ũndũ criminal procedure ĩthĩawa ĩilye na ve ũndũ civil ĩthĩawa ĩilye. Yu nĩtaneenea makoti, tamina kana Nĩtaneenea makoti. Nĩtaneenea makoti. Nĩtavathũkany'a, lakini tinamina. Tiavika resident vaya nthĩ na tavika chief, 20 million na 5 million. Ve makoti angĩ metawa maumĩte vau kwa chief magistrate. Aka nĩ kĩtoma weta. Ve koti yĩtawa small claims court. Ĩno yũkie o the other day, 2016, ĩkwatie ũu mwĩao wake nĩ wa 2016, na ũkavĩndũa 2022. Ũsu nĩ sila claims sya 1 million and below. Okay. Na ve ingĩ syĩtawa tribunals. Wĩthĩa syĩseũvĩtw'e nĩ Judicial Service Commission. Ũkethĩa nĩ kũtethya, lakini syĩthĩwa syĩ the same ranking na Chief Magistrates Court. Kwoou ii syonthe ngũasya nĩ kwambĩĩa Chief Magistrate nginya Resident Magistrate, tũkoka kwa small claims, tũkoka kwa tribunals, tũkoka kwa Kadhi's Court, makoti ma Islamu, tũkoka kwa court martial, makoti ma meta KDF. Ĩĩ, isu syonthe nĩ subordinate courts. Alright. Yes. Okay. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩthaa tĩĩka ilungunĩ ii ingĩ, no ũseo tĩkanenga mũndũ ĩ Charity kana wokili ndatĩka ona ĩmwe nĩ kenda atũnenge namba yake we wĩvu, ũwe na makũlyo wenda ũmũkũlya kũkonea mĩao kana makoti aa vala waĩlĩte kwĩthwa ũitwaa ĩkoani yaku, ĩndĩ aũtetheesye. Na ĩndĩ tũnenge namba yaku ya simũ nĩ kenda tũtetheanĩsye ĩvinda yũkĩte. Ĩĩ, namba yakwa ya simũ nĩ 0710 453245 kana 0710 453245. Asante. Okay. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtĩkĩle twĩne kĩlungu kya ũsili mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vau. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla nginya wa katatũ ũkĩte.